Hurian itu hata, Oma Ari Perjolo, Parningotan Ari Aheon itu hata Yesus Kristus. Hamisian Parhalado, Pasaton, Tabido hata horas-horas Tuhamu saluna, Nadi Garejaon, Suaksongoni, Nadi Bagas Nape, Namang Yuton lewat live streaming. Songoni nang hamu naud dope marminggu di Huriaon. Selamat Paskah madihita saluna. Tapuk kama marhiti tede nomor 55 sa Rodi Batuluhon. Haleluya,
marhite-hite goar ni debata ama, do goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goar ni todi parbadia, natu mo palangit doho tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, aryodo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi, batu nang binolokon ni padde bagasi, ima gabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangat doi anggo di matata. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, nama dok mauleate do hami tuho, ala ditaluho kodo dosa do hamatean, marhite-hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheomi, dakpola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paucat todo hami siak kakolomon tu hatiuran, siak kamatiat tu hanguluan, atong pargugui mahami, mamuji do mangului ho ari-ari, pasang apoko di bagasan hapor siaon na mangulu, pai masahat tami tulabungmu. Amen. Hudul mamu. Maret de mahita, siap buku nomor siap plon mai sada dohtul. Tatangi homma patik ni debata di mingguta sadarion, sian kompesi HKBP 1960 bidu paunopon taringotu haluaun. Songonom madidok disi, taha porsiai jala taha tidak kodo, debatado patupa haluaun, ima haluaun siad dosa, sia gonggoman ni sibolis do hamatean, nang sian ragam ni waso namaralo tuhatan ni debata. Sia nasi do holong ni rohani di batado di patupa haluani marhite pakokopon ni anak nana sasadai Tuhan Yesus Kristus namate di hau pinor silang na tuat tubanua toru dung ditanom jalan namulak mangulu di hari patuluhon dalam majalo haluani ima marhite hapor siaun na tinubuhon ni tod di perbadia jala hapor siaun ni do dirajumi di bata gabe hapitoran ni jolma. Ia haluaun ni hamuliaun ni debatado dohot hatuaun ni jolmaidui nunga malua na porsiai atik pe godang dope parukilon sibuluson na di portibion sai di palua asini rohani debatado na porsiai siar ragam ni mara di ngolu si ganupari di ngolu pardagingon nang partodiope.
manang marsasa halak, manang marsasa punguan. Hataridani haluaoni dingolu ni napersiai di portibion, ima ngolu namar habadiaon, namar parbuehon akka parbue ni toddi. Marhite podaon taudol hoddo, na swadong haluaon nasing sian haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabingdo na punah halak na pinaluanai. Na sotarrapas sibolis, manangaka huaso na asik B, na porsiai jisia gonggoman ni Kristus. Alani tatulak do poda na madok, boy jol mai paluahod dirina siya gonggoman ni dosa, sibolis do hamatean, marhite siya na manadikon hariburon ni portibion. Laos tatulak do poda na madok, usahon ni jol mai sadiri do na manotuon haluaon na. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahite siya tuhata debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulaon na hobbar tupatik mi. Amin. Maret de mahita. Tatopoti madosatta dia dopan ni debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanamin na di banua gijang, hodo na patupaw na hasesan ni dosa dihami halak na dangolon. Mari hite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan na mangarsak ko dosa nami. Saya sahapi mahami tu bagasar rohan nami, hasesan ni dosa nami. Lehom matuhami toddim na badiyai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor syahon.
lau manggotapon nasa dosa do roha hapurtibion. Asa hupasat tami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo pakaholong ini debata di pertibion. Pola do anak nan sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa ngauluan na saliling nililing na di ibana. Hasa ngapon madi debata na digijang. Amin. Maret de mahita. Tapoje debatata aleha jomani aino hedo tuhata siang hawa teani dipasidung Yesus tatangihon mahatan di debata di minggu tasadarion. Iman na tersurat di Pesalmen 115 ayat sia 1 ayat 10 alu. Tajah mamarsikat soring. Yang goho ale Israel marahapo satu Jehovah maho ibana do pangurupi doho lobu-lobu nasida. Ale pinopar misi Aaron marahapo santu Jehovah mahamu ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Hamu aliak kana makabiari Jehovah marhaposan tu Jehovah mahamu ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Nunga diingot Jehovah hita ibana mamasu-masu pinoparni Israel ibana mamasu-masu pinoparni si Aaron. Ibana mamasu-masu akan makabiari Jehovah akan mehmet do akan nama gudang. Saya amba-amba ni Jehovah do Tuhamu dohot tu pinoparmuna. Akka napinasu pasu dohot hamusia Jehovah, akan napinasu masu do hamusia Jehovah, si topa akka langit dohot tanoon. Jehovah do napuna akka langit ni langitan, ala yang go tanoon nunga dilehon tu jolma manusia. Dak tagamun pujian dia akan nang mate Jehovah, nak sude akan nak tuat tutano hasonangan. Ala yang gohita, saya pujiota do Jehovah olat nion rodi saliling-lilingna. Haleluya. Ido sahatna mertua do akan natumangion hatani dibata jalan opiopsa. Amin. Maret de mahita.
Taha tidak ko maha persiotay, songon nani hati dakon ni dongata sa porseaon, disadok portibion, rap mai tamadok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabian siatod di parbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhatta natu maun na bernit, di panghuman ni silatus, na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul ti siamun di debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, disi may mana pay mamulak sugot tu tanaon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di tod di parbadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan ni alak Kristen akan na badia, doh di hasesan ni dosa, doh di hatai na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, doh di hangoluan na sora suda. Amin. Tabegema paduan suara seksi parupuan.
Tabege matiting di bagasa sa mingguan. Tikting di Huriata Minggu tanggal 20 April 2025. Sada Goarni Minggu Sadarion, Ima Minggu Paskah Parjolo, doho topik ikon hehe ibana sian namate. Paduahon tikting naing marbagas. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasom ma Galatia Manahan Merdeka Hamonangan Siahan SHMH nah beralamat di Jalan Benda Sada nomor 10 Walu, RT 00 Sada, RW 004, Pulau Kebayoran Baru, Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Anak niamata situa Dr. Andes Paingan Sihan MA, Tubuni Inata Sabarita Boru Silalahi. Dohot Roanda, Junianti Boru Nainggolan SAB, nah beralamat Bukit 1 RT 00 Sada RW 00 Sada Securai Utara Babalan Langkat. Huria HKBP Utama Resort Teluk Aru Boruni Amata Situa Joni Duiman Nainggolan SPD Tubuni Inata Rusmawati Boru Lumban Batu SPD. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Ruas Namoding. Nah di hari Rabu tanggal 16 April 2025 nasalpu nunga marujung ngolu Firman Sitorus umur 42 tahun beralamat di Jalan Banyur Bumi Gas nomor 12 Sian Sektor Sion. Nunga tuudean di hari Jumat tanggal 10 April 2025 di Bona Pasogit. Tatangnya koma asa tumibu tarapul rohani keluarga na tininggal honna. Perayaan Paskah Sadarion Minggu tanggal 20 April 2025 Ima Pesta Parjolo Parmingotan Ari Haheon ni Tuhan Yesus di Batu Pado Parmingguon Songona Somal Ima pukul 8 Mahrata Batak pukul 8 pukul 10.30 WIB doho pukul 16 WIB Marhata Indonesia. Hari Senin tanggal 21 April 2025 di Patu Pado perayaan Paskah Paduahon masuk pukul 10 sia WIB. Pertangyangan sektor hari Rabu tanggal 27 April 2025 pukul 10 WIB, maringanan di Serbaguna A, di Patu Pado Pertangyangan Sektor Sion, Nani Hasuhuton ni keluarga Amang Jasmen Pahotan Sitorus, Nani Uluhon ni Amang Pendeta Ferdinand Huta Barat. Panopon Seksi Paropuan, dalam rangka Parheon Seksi Paropuan, di Patu Panasidado, Sadarion Minggu tanggal 20 April 2025, Patu Pahon Bazar Makanan. Hari Minggu tanggal 27 April 2025 di Patu Pado lomba mini choir antar sektor dohot puncak perayaan Parheon Napati Pituhon Pasahaton Peleat Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 20 April 2025 Dung Sipul Jamita Tapasahat Peleat Tujolo do ita laho tu kegiatan Paskah tahun 2025. Mardo Mutusi Tagat Sojamita Mardala Dotolu Katong Sada A Sada B Do 2. Pawaluan pelatihan Building Up Transformational Leadership. Hari Selasa Jumat tanggal 22/1-25 April 2025 HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Patu Pahon pelatihan Building Up Transformational Leadership Tusude Pangulan Nago Tiki se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di Evansville Hotel and Convention, Dohot Rumah Perubahan Bekasi. Pasiaon selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh Dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado Dohot Ruas Nihuriata, Pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh, Dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude Ruas Nihuria Natubu Manang Marbagas di tanggal 20 April
sahatu tanggal 26 April. Sa itu hatama nama masu-masu. Molotu ngadong ruas ni huriatana sotar surat dope guarna di tik-tik na ulang tahuni di Papua Matu Ganup situa di sektor manang tu sekretariat. Aka tikting na so ni jahahon hobar tu tikting cetak sadarion dengan ma tajaha. Songoni ma sahani tikting di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingop be ma manang yakoni tujolo ni tuhata. Tabegema paduan suara seksi lansia.
Maret de mahita huhut papungu pilihan. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah haluan, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus yo masuk, pangoluan hasonana, tu saluhut jolmai. Taluho banua toru, dan tagmahenti opanmu, Raja Sipan molui, aman Sipan molui, amatean amagoan, nasopola habiara, ungotalui sune. Tuhan Yesus dona mona, Tuhan Yesus do pasua, las di rohana mepe, las di rohana mepe, dongan dolong mahatana, napor seani ibana, doktor bahen magume. Saita puji matuhata, napa bongo tu rohata, rohapa kiri moni, rohapa kiri moni, kiamate penongata, sogot ikon idaota, salu
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mengaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan di debata berita nauli di bagasan parminggota minggu hari parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Evangelium di si Yohanes bid 20 mamukamay sian ayat sada sahat rodi ayat 10 takasma tapai hutihut di bagasa rohatta halalau di si Petrus do si Yohanes tu tanoman dungi di hari parjulu duk salpu ari sabat lahoma si Maria Magdalena sugut dinahulumido pe tu tanomani. Jadi di idama naung dihidak batui siat tanomani. Gabe marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot si sianda nasadanari haholongan ni rohani Yesus pabuahot tu nasida. Nunga dibuat na mabuat Tuhani siat tanomanna. Dang binoto manak tu dia ditaruhon. Jadi borhatma si Petrus dohot si sean na sadanari. Jadi saha manasida tu tanomani. Narap marlojong do naduai. Gabe marhal juluan do si sean na sada. Nahumatop sian si Petrus. Gabe parjuluma ibana sahat tu tanomani. Jadi di pauduk madirina di ida ma peak aka pangalirit alai dang bongot ibana. Romanak si Petrus siap pudina di bongoti matanomani. Jadi di ida ma peak aka pangaliliti. Anggo sekka panaputi ni uluna dan rap dohot aka pangaliliti. Pulik do dibalut tu dengan anak. Di si piasa bongot naksisian na nasada. Nauk perjolo sahat tu tanomani. Di panok noti gabi persia maibana. Aidang dope diat tu sinasida hata ni suratina madok. Ikon hehe ibana sian namate. Asamulima sisean naduai ido sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Buasa ikom marminggu hitan waingon di hari minggu. Buasa lang mararisab behita. Ayang go dipati paupatoni didok disi ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Hape nuai kita marari minggu nama dan marari Sabtu be. Adong dua alasan. Dapar julu ima hari minggu ima hari haheheon hari hamonangan di Tuhan Yesus manaluhod dosa do tamatea. Ido bandang marari minggu hita. Ido bandang marari Sabat behita. Alai hari minggu ima hari haheheon ni Tuhan Yesus hari hamonanganna maralohod dosa dohot hamateani. Aladi dangbe ditoru ni patik. Nunga ditoru ni waso ni Tuhan Yesus napahehehoni. Jalan apa dua hon ima hari hasasaur ditor di perbadia. Di hari minggu hari pa-50. Ido bana pesta da bolo di huriata. Ido bana ta pesta hon i dua hali, pesta parjolo do pesta pa dua hon Natal, pesta parjolo pa dua hon hari haheheon. Alai si pata nuaing gabe lebado hita di pesta da pa dua honi. Bolo hingot tidak dana hiba. Sabutullah nang di pesta padua honari Senin nai tok do libro. Mulai dok fakultatif
Boy, ro, molo marminggu di bana, dak pola ikon mula-ulaw. Alaya lahita, gabi, dang bero marminggu, ujungnya tong magabi hari kerja. Kita do mabay ni. Alanido, na dua, dasorodo madoko paboa, ido ubayan na gabi marari minggu. Dang be marari sabat tita. Jalahita hala Kristen. Si hutot Tuhan Yesus. Nakpesahat tutikyon akamanga kainang say godang dope halak na mangido tadda taringot tu haheheon ni Tuhan Yesus si dakporsea dope nasida nakpe sabutullah nunga ado ang akka penelitian siyan akka ahli sejarah na pabuahon, na patorakon, pabatutudo hehe Tuhan Yesusi. Alay saya dong dope nasida na soporsea. Bahkan na perpudion adonggo aliran mana kelompok Kristen progresif. Namadok nasida, didok nasida songonon, paboa keselamatan tidak hanya melalui kebangkitan Tuhan Yesus, tetapi keselamatan itu dapat diperoleh melalui perbuatan-perbuatan baik. Keselamatan itu tidak hanya melalui kebangkitan Tuhan Yesus, tetapi juga dapat diperoleh melalui perbuatan baik. Sebetulnya dang aliran de baru bio, dang ajaran de baru bio. Alai tahun 325 di tiki konsili Nisea, ini sudah final. Itu soal perdebatan Arius dengan Athanasius. Mereka sudah membicarakan secara final tentang ketuhanan Tuhan Yesus. Bukan lagi dipersoalkan dan dipertentangkan. Tetapi sekarang ajaran Kristen progresif dengan kemasan yang baru, mereka membawa ajaran itu sekarang. Bukan lagi soal Arius dan Athanasius, tetapi mereka kemas. Karena dulu belum kita pernah mendengarkan aliran Kristen progresif. Tetapi sekarang ini ada lagi yang muncul. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus, ido bayan na dihurian na parjolo molo pajupang ibana dohot-dongan na saha porseaon. Mereka memberi salam antara yang satu dengan yang lain. Siapa yang menyapa lebih duluan? Dohon di mana mah? Kristus nungahehe. Dungi dia lusi dongan nama madok sitong nungahehe Kristusi. Taulah ko mau se salami. Kristus nungahehe. Danggo pe sudi hita, naso sudi pe yakin tu hahehe ni Tuhani. Kristus nungahehe. Ikon yakin do hita tong, bolo tong gope agak ragu hita bahwa ado kesungguhan tate. Madok nungahehe Tuhan Yesus. Haleluya, haleluya, nungahehe Yesus. Bayang goso, yakin do hita bahwa ado terjadi namanya dehoni dohot gigap gempita ate. Gegap gempita dengan keadaan semangat. Sarupa doi tiki salam merdeka molo pajupang dohodongan merdeka inna do. Dangi do merdeka dangin na. Tapi semangatnya itu. Ayah singgo semangat ni molo madok merdeka do merdeka. Singgo. Bahwa Yesus yang bangkit itu, kalau kita mengatakannya dengan
keyakinan yang sungguh-sungguh, maka orang juga bisa meyakinkan orang lain. Alai molor tadok go, ima dah, nuna hehe niat Tuhani, alai baru tutu mangyutok ko, indah museda makan. Huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Apostol Paulus madok di Efesus 2 ayat 8 sia. Didok ibana songono. Asa dada be ay sian asini rohado uban na maluhamu dalan hapor siyaw jala dada binahem muna si lehon-lehon ni debatan ay sian asini rohado uban na maluhamu dalan hapor siyaw jala dada binahen muna si lehon-lehon di debatado. Datuk siap parulani asa unang adong na mamuji diri. Keselamatan bukan karena perbuatan, bukan karena usaha manusia, tetapi oleh anugerah Allah, pemberian Allah, sola gracia. Hola na sinirohado. Ala daktar bay jolmai paluahon dirina, siap pangalahona, siap pabahenanna. Diboto debatado hagaleon ni jolmai, hahurangan ni jolmai, keterbatasan ni jolmai. Hidup bana, dak terpatupa jolmai melua anggo dirina. Holan asinirohan ni debatado, marhiti-hiti hamamate dohot haheyon. Hidup bana molo di rom orang ay 20 tolui. Upah dosa adalah maut, tetapi anugerah Allah adalah kehidupan yang kekal. Haguluan nasa liling na si lehon-lehon ni debatan. Hola na siniroha. Jala ido nang dibuken de taipe. On pe holan asiniroha si pangasahonotoni. Macay tahu. Hola na siniroha. Daktar baik kita. Ay ngolu nang marlaw dosa do hitaon. Tung marang bohape haburjuota, hadengganon ni pangalahota, tetapi semua kehidupan kita yang sudah terkontaminasi dengan dosa. Saburjuni burjutta pe, nung atong, marlaw dosa di bagasanna. Buasa, leo diaw, asahu leo diho. Si soli-soli siala pari. Soli-soli. Berarti kan take and give me. HP anggo haporseaon ya kana porsea. Biarlah itu buah daripada imanmu melakukan tanpa mengharapkan sesuatu dari dia. Allah memang hitape sian asini rohani debatado dangala di burjutta. Dangalan jido di tuatta, dangalan ni akahading ganotta, tukolan sian asini rohana do. Alani adong matuluhal neng berngota siat tukbukon. Naparjulu sahalima nungahehe Tuhan Yesus sian namati. Nungahehe. Molo taparohahon di bagas 10 tahun nakamang kainang dungi di ari parjolo duksalpo ari sabat lao masih Maria Magdalena sogot di naholomido petu tanomani. Molo tabering di buku nasing dohot dope si Maria inani Tuhan Yesus dohot dope si Maria nasadanari dohot musya kasisianna. Didok nasida gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot si sianna. Ala nunga dihidat batui siat tanomani. Molo taida di buku nasing, manang di buku ni si Matius, didok di si, lao nasida, tukuburani ima, mabuan aka nahucus. Ragam ni nahucus, laho mamiyahi Tuhan Yesus. Berarti mereka pergi ke kubur bukan karena mereka percaya akan apa yang sudah dikatakan Tuhan Yesus sebelumnya.
Isero na marningot, pabwa Tuhan Yesus ikokehe di ari patuluhoni. Daksi siyan na na sida justru mabuan ragam niya kanahutus do, lau mamiyahi. Marhuan na sida mamiyahi, berarti mereka melakukan adat kebiasaan saja. Meminyaki, melakukan upacara, menunjukkan cinta kasih kepada yang telah meninggal itu. Adat kebiasaan. Dada ala nadingot na sida Tuhan Yesus ikokehe di ari patuluhon daw. Alay isero na marningot. Justru nasoporsea di Tuhan itu. Ay didok si pangaci. Hehe di bana di ari patuluhon. Alani ikon jagot tado kuburani. Idok si pangaci. Tuhan Yesus didok si pangaci. Hapeak kasisian nai, na sairap do ibanai, mereka larut dengan duka, dan mereka hanya melakukan adat kebiasaan. Bolosongnya kamangkay nang, so tunggo, nang hakir steno tahun ala ni adat kebiasaan, ala ni ritual saja. Tidak memiliki makna dalam hati kita, dalam kehidupan kita. Molo holan ala ni kebiasaan do, molo ala ni adat do, molo ala ni tradisi do, maka kita tidak mendapatkan apa-apa. Ala ni komana do hita kamang, bado tutu hapor seokon, hakir stenokon. Moloro hita tu garijaon, so tunggo anggo holan nek pajupang donganan non. Molo holan ido ahabidatta nalau tu pesta paradaton. Ahabidatta nalau tu pesta arisan, tu arisan. Ay molo sorohita tu arisan itu rilului dong atai do hita itu tadok ibadah sotung lupa hita da arisatta. Ijabun sianu sotuk terlambat tita. Andos say lulu sudia kadong atubu akaburui akale-ale sihinna. Ado bedana. Justru si pata hubungan sosial ini yang lebih mengikat kita para datoni. At sugari husuku kita dia do marga jauh-jauh ni bona taon, siya jauh-jauh ni parmingguon. Manaringoti marningot haheyon di Tuhan Yesusi. Bahkan sa tabi sa dong aparalado, tangbudo pe sibah marbona tao kami na do. Mararisak kami nang sa do pe kan. Bagaimana kita? Ado bedana. Molo dilului dong at tubui akaboru aka ale-ale ala sorohi tatupungwani. Bohado molo soroho tu garizon. Tuhan Yesus dilului dohoy na ngamang. Ay tu dia ho nari minggu ina ngopusyahain na do. Pasarang roho, hape ngay singa ho tomu ho. Hape dakwida ho, tu dia ho lawin na. Oh Tuhan Yesus itomu-tomu hita. Ilului hita. Idaptar hadir hita sada-sada. Idia do naing, rodo naing. Tu dia lao. Ingat, kalau hanya adat kebiasaan, maka kesia-siaan. Kita tidak bertemu. Ay sopaju pag ibadah do Tuhan Yesus, nungga hehe ibadah, ay bahuwa ka tuson. Ay ngay dokian, hehe do ibadah dari patuluhon. Basa roho tuson din na. Alanido na paduahon di dok. Tada ni naung adong dina humaliang kuburani tanomani. Ay hola rona sida, hola di bering nungga buka pintu di tanomani, itu lao di barang si pawahon. Bah, ay ngamago, dangi sibe.
Ito lao mo sa mulak, ipabot ka sisian na dangi sibe. Berarti memang marpungu-pungu ka sisian na dope. Dang bulak gope na sida tu jauh nabe. Ay dangi si Tuhani nga buka tutup ni tanomani beta taida ninna. Molo taida di sonakin si Petrus, parapuani si Maria Magdalena, dungi torbula ibana ipabawa ma tu si Petrus, dungi menyusul si Johannes, alay gumogo si Johannes lao marikati ibana, ibering ibana, dungi haruar ibana, sahabat si Petrus muse, ibering mana masuk ibana tu tanomani. Aha manawag di si, kain kapan, manang pangalilit, dungi taber muse di si, bahwa seka panaputi ni ulunay, ibalum bodohot denggan. Ayang gonay sarat donay takko do, dang balunon na do denggani. Dang na ditakko. Alay na hehe do ibana, alani bolo hehe hita sa pudo mata, tabalun do, denggan ulos nakat. Dakko tola songonido. Mulai ba na juli dok? Ay gabi sa tabito, gabi sa hirasari baby do pudo manonin na. Ala, dang go pala, ilopi ulos na ka, lasong ni. Ala yang gon, ilopi do. Berarti denggad do, berarti hehe do. Bukan karena dicuri. Kalau dicuri, totu sekitar tanoman ipe, ong mara aka tanda-tanda. Congkelan, aka linggis do, dia maradong maisi. Tapi ini enggak. Didok di simuse, molo tajaha di Matius 20 lalu, didok tua ma suru-suru asya banwa gijang. Terjadi ma lalo na gogo, laos digulang ma betu ni tanomani. Dungi laos sudul ma di atas ni tanomani. Bayak ko kita ma, bolo taberek sonda di si Matiuson, dungro laloi, buka tanomani, rosur-surani, laos hehe digijangi tanomani. Asugari lao hita soni tu kuburan itu taberek soni pas ditikki sona gulak-gulak dope awang itu merbaju na wotari si jongjong. Kudu limana si warin na ram. Alan ni nak saya labi hamu tu kuburan nate. Ay ningot na julo hitape songonido pe ay operasi do iba molo duk saya ri Jumat hari Sabtu na biasa na payas kuburan mayate biasa na memang bah bodo makan enak isi ay masibuan nakka si panganon na hasuluman niro hanina modingido di siete to aong gona niura adong na pinadar adok panggang adok sudesi kadia mahasuluman na isi. Biasa na taribay mo musin tu gijang ikuburan nay ay ngayas betong iba may gijang nay. Ang kuhitan na julo iba nang mula-mula padita iba ito operasional li. Ko laudo tu si mamereng kuburan ni. Ay gudang go pe masa isika. To ibay mo musin sigaret na igijang ikuburan ni, kan? Baya ko kamu ma pusuk kiado isap-isap miopungi na mati kan? Hape ito rileo kamu ji samsu igijang na. Pasti dulu ra batu-batu honi siya bagasa. Ate. Kaya kok kamu mah sugari batu imana gijangi kuburan nai. Doon nama ay ahado ne pe mo puang. Ay subo to mana sigari ahaw dangi doon na. Ay pusuk yan do isa-isa mana julu. Hape nuaing ala nila si rohana ibaji samsu kan. So ibu mana itong marangahay. Nang berngota. Gudang ngaido pe, sadar atau tidak sadar, masih terjadi percampuran antara iman dengan tradisi-tradisi yang lama. Marlau gope hapor seau tai. Hidup bana sa ni dok, mololau hamu tudean, ay marhua hamu isi. Ay daw nga bang martangyang ko hamisi, ulo martangyang ahamay sinitangyang mo isi. Ahama hata-hata mandor so martangyak so mulak,
Ador semula siya ni. Ayolo do ni bering postingan di YouTube. Manang di Facebook. Ame do si. Ima siya kuburan ni opung nakinin na. Dung idok mesi idok ibana ma. Saya makurasi ma todim. Sa halam tu hami akapaparmon. Neng mula mahami tu keber-berwin na kan. Tradisi Protestan tidak ada istilah ziarah. Tapi ziarah itu adalah tradisi Katolik dengan silem. Hasil umum. Protestan tidak mengenal istilah ziarah. Alay-alay ni pengaruhnya kate tanggata, kita dung mangarat to hita, ay bada, bangga mula ki betu buta, bada tuk solai betu dian ni na tu itu pungin na doa kanasi. Tak tradisi tei. Bahasa nak tradisi ta, ay danga dong be hubungan ni na mangolo dohot, na mate. Anggo di tetanggata dong gope. Ido ba na sa itang yakon? Ay boy do pe tangyakon oton dohon nong mati. Bahkan diapi parpita-pitani. Boy do pe molo tinangyakon ibana pinasaha pilihan na pinasaha aka amal ibadah do aka nasingo boy do pe. Anggo dita Protestan danga dong be. Tidak ada hubungan yang hidup dengan yang sudah mati. Ido ka mungkin badak tu kuburan behitan waingon. Buha-buhay juki. Tikidak dana hibaningot do peyate. Saya lau do petu kuburan. Apa nga pala huboto sa di hari nun jala buasa. Unak saya lau bera hita tusi. Saya mengangguhi beisi. Terjadi musedo aka. Percampuran agama musedi siate. Hurian na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Apa yang terjadi? Dugi terjadi dialog. Maka tayo masurusuruan itu perempuan ni didok pabawa mamula mahodangi soni mana nung ngahehe ibana pabawa mato kasisian nai jolo ananda doha butu Galilea isi bapa Jepang dang di kuburan be parjupangan ini bukan lagi sekitar kematian bukan lagi sekitar duka tetapi semuanya telah digantikan menjadi sukacita karena Kristus telah bangkit. Bukan lagi di bagasak kematian ibana. Ido bana hama mate ni Tuhan Yesus gabelas ni roha do dia kana persea. Hama mate dot haheheo ni Tuhan Yesus gabe jaminan doi pabawa sudea kana mate hehe do muse. Akana persea bongok ma tu halasan ni roha di tuam. Tu inganan daw pinaradi mulai siyan haujat ni pertibion. Alak kan sa porsiyay ada kutan dahoy madono. Alani napatuluhan nang berngot tamariti tukpukoni ma. Martua ma akana porsya. Atik pe sodi. Sabutullah hata tu si Thomas dor. Alay alahita pe tonggo juk mewakili si Thomas ate. Kan nakpeso si Thomas guarta, alay pangalahot ta juk do si Thomas kan. Dak porsiaw. Aku sujulo di mataku, aku sujulo hubay jari-jariku. Tu bekas labang dohot tu adoranay. Dak porsiaw. Sulit meyakinkan orang lain. Alani Tuhan Yesus madok. Martua makana persea atik pesodida. Jala panurat ni surat Heber madok. Tuhala Heber. Ha persea ni pos ni roha do dia kasih hirimon. Jala pamotoan na tu taringot tu nasonida. Godang na subuhi taida. Godang na subuhi di cerna logika. Godang na soha pikiran ni pikiran taon. Godang na subuhi diuraikan secara matematis dan secara logika dalam kehidupan ini. Tetapi itu bisa terjadi dalam kehidupan kita. Sadi hari mabuhi hiayangan ang atok kamu do ipikir hamu boy saat tamu Jakarta. Sadi hari mabuhi ipikiri hamu da juli sita-sita hok kamu iko gabi di keber-berok kamu degang gulumuna. Ahabidat tado akan namulat na mga ratoy.
Ahabidat tado akadong atanaw parjulu. Di alap tuhatay, ala do burju do hita siya kalahi, ala do jago do hita menjaga hahi pasota siya kalahi, gak juga. Ada banyak. Bahasa melua hita siya kopi dia te. Ay suaro ngapunan kan. Bahkan di mana yang go hita nahon alay melua do pekan. Sehat do kan? Aha mahurwa bidam do akan asing ngaitung bani sitak ko ni. Ya hita daw. Ada banyak nasubuhi pikiran yang terjadi dalam kehidupan orang percaya. Tetapi setiap orang percaya melihat itu ada anugerah Allah, ada penyertaan Allah. Masih kita diberikan waktu dan kesempatan. Adong gopeak kanauli na dinggan na buhay banotta. Ido benelio debata gancang numero tu kita. Ang guholan na song be si harponon di debata siya kita. Dang adong be na naik pangidon di debata siya kita. Ngarugi debata siya leo gudu pegang jago murta. Tapi Tuhan masih menginginkan ada yang masih yang dapat kita lakukan. Boleh lihat debata ubur dagajang. Ang guholan na laman no say na mangguluta. Tang leon dito hatta itu hita ubur dagajang. Alay toy mak bertobat mau dah. Dung bertobat ton sipe wala po idurun na to. Alay ho huleo gajang ubur buda gudang go peneksi patu pa mo alani ulahom ma. Patu pa ma asa godang go pejol mana tang pasu-pasu, asa godang go pejol mana tamba porsea, asa godang go pe marhitengolum gabe lasiro atau kalak dasing. Ada banyak, masih ada harapan Tuhan. Nani igil dito hatta siang ngulut tahun uban nelu debata tu hita gajang numero. Ubain na di paluas debata hita mangolu. Ubain na di hokop jala di palua hita. Tentu Tuhan masih mengharapkan sesuatu yang indah, yang baik, yang menjadi kesaksian yang baik. Sian nguluta, ngulunya kana porsea di ibana. Alani molo Tuhan ta Yesus nunga hehe siya kamatean. Gabi jaminan doi pabawa diau. Dihamu amang, dihamu inang sude hita. Pabawa dak kamatean be ujung ni ngulunya kana porsea. Tapi Yesus telah memenangkan kematian itu. Dan itu juga menjadi jaminan keselamatan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Amin. Matang yang baik. Mau lihat kembali Tuhan di pasahar rohanami Tuhan. Didenggan di basam doa sini rohan. Dipakulingi ho hami marhiti-hiti hatap. Dipaingot ho hami pabanung ngahehe ho. Lau manaluhon dosa hamatiani. Jalan nunga di paradeho ingana dia kana porsea. Ay manaik doho tu banua gijang. Jala rodo musepa dua halihon. Lau mangalap akana porsea. Alani papos marohanami. Paboa naung ditaluho kudu sahamatiani. Dilehoko jaminan keselamatan dihami di akana porsea diho. Pasu-pasu hami saluhuna. Pasu-pasu hatam dokter sabur sadarion. Jala pasu-pasu ma par mingguan namion. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Tangihon ma pangiduan nami. Amin. Tapuji matuhata marende hita sian bukwede nomor 10 sada. Mulai sian ayat sada. Laos tapasaha ma piliata. Tu panitia Paskah HKBP kebaru-baru. Oh
pangyakoma piliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haruruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masiyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jaloy may gabiwap na hutsus di julub. Paso-paso may jalaramote asaw para siya kami pilihanon. Patimbul ho karajawam mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasanan ilehon mi, konironi pamatap, osado hodurumi, roni sadu matap, upasahan Ali Tuhan di batama nami para si roha, mauliate maroha nami jala pujion nami ho, alanaw di tubuhok ko hami padua halihon siyan gudang niya siniroham, tupakirimon na manghulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus siyan namate. Nung agabi si palua jala si Pangulo anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si hutonon nami, namarla si roha do hami nuaing marningot haheheon na, nung atalu si bulis, talu hamatean, talu banuatoru, dang babiyar behami, mida hamatean dohot sorop na. Ay nung nga monang Tuhan nami, ulubalang nagugoy, iba na do manugiho kami siyan hamatean, tuhaheheon sugut. Alani ubain hupangido hami, saya si maroham, patugo mahaporsyaon nami, maniup berita nauli. Aso nang ganggu rohanami dinahubulus sami hamateani. Say sungguli marohanami dohot rohani dongan nami. Asarap hami hehe siap parohaon na buruki. Asa tarulahok kami parangin ay baru. Say paso-paso mahuriam dohot perberita nauli na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalap tarsunggul akan na pedim roha jala hehe siya dosa nabi. Say papos marohanami makaporsiyay nung mardami jala mardomu hami tuho, ala ni pardingganan na pinatupan ni anakmu. Sa ipasabam jala pamalum marohanami, top pamarohan na yas dohot to di na marsihohot di bagasak kami. Asa tarhajong joko kami, nokpitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Jesus Kristus. Sa isungguli mapakirimon na mangulo di hami, asa tarapul rohanami marningot akadusa nami, naong jumolo ni alapmi, jala asa tarapul rohanami manaw si taono diha siyang anon. Saya puli maakanamatean, nadangol, napugos, na somarama somarina, akanamabelu dohot akanamalungot tuban wagidjang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyaman namin na di banuwagidjang. Sa pinorbadia magawar mo, sa Roma harajaon mo, sa isaon malomo ni roham di mo natungos songon na di banuwagidjang. Lehon matuhami sa leron hanguluan siya pari, si samado sa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugiho tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, dona puna arajao, dohot harugo, dodihasan kapon, salilengi lelengna. Mulak mahamu di bagas dame, jalo hamu mapasu-pasu siat tuhatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakko Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana marnidaho. Sai di dopakko Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaorhon madamena tutodim. Oh
Upasaha mamuse salam nakaningan itu hita Kristus nungahehe. Alupa. Kristus nungahehe.